Ya, so guys, pini abangke nelitum sitame abongso pen, apu aniso pen, kam keklem damji pu hanso ke-or, pini abangke donmarli atum hanso bap ephu mate hanso ke-or. Lasi non nelitum sitame alangli lapu ni abang sitame ladak abang anbor dolo, anbor thaplo, bahari adek thepo longsi yo. Lapu abangke ani li yo, ani li bon. Lapen non nelitum banghini sitame chesik chedang alo donmarli atum, arni keso-om anjo phutup tarchen si chekup hamlo donmarli atum. Lapen labangke lapu ani atum hem le duk lang sitame lang yo donmarli atum, nelitum hem keduk vek an donmarli atum. Lapen arnivang pen sitame sai chuti kejokji, lapu ani sitame charli bomlang, alang an apu neli ni sitame Diphu Govt College alongsi admission ke-en donmarli atum. Lapen nanglitum sitame mo hadak class along nanglitum Diphu jirpo jirpi jongsi neli labangso video lang pulote alangli ni aphan sitame care pon bomtha, lang pon bomtha lapen kesung keban sitame rap pon bomtha donmarli atum. Lapen lapu abang nelitum hem lo donmarli atum yo. Diar de hem dang donmarli atum. So guys, non abang nelitum sitame abongso pen ingben nangle-etlo yo. Tovar thu ke theklonglo bo. Mura pa tovar lo lahenlo. Paro yo, hello, vekan lo eva, non ingben nangle-etlo. Lasi tovar sitame nanglitum nangpaklang pon bom bo don atum, lasi nanglang pon bom non dei ho. Anpar ba ani aphansi camera abang pidet pa yo, ani sitame non abang camera ot ponpo don atum. Nanglang pon bom non, ya. Okay guys, non abangke finally hanso bagan mate rita nangle chele don atum. Non kadokave atum sitame hanso baphu bomlo yo. Hanso garden si dolo, non nelitum sitame finally nangle chele don atum. Yo, non neli sitame hanso bap ephu loklo. Mo evening hanso sitame ave mepik anjo. Mo evening 4-5 o'clock si nelitum sitame hem ako chedam thupo. Non abangke non 10 o'clock pen mo 5 o'clock along kam klemji. Jo, don atum non abangke arve charsi lunlo. Bike sitame daksi bikoklo, arve thevek an jo. Champet patlo. Rit si dolang non abangke adha rasta si chingthang koklo yo. Bang rit si non abangke dokoklo. Non abangke la padap nangdun bongso abang sitame haphi si dokoklo. La ajahak atum along si nangdunpo. Lapen neli nunvet si non abang inglit ongpo mat jidi. Non abangke jo, lang thu ke jo, lang tha jo. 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 Palang bi vorlo pu mat si jo, lang palang bi vorlo don atum jo. Jo, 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 lang thu ke di. Ot abang, bike abang daksi bikoklo jo. Damunit delo pu mat di, inglit vek mat ha. Oh, non abang dak rit si dokoklo yo, mandu. Dak abang Teron hem rit amandu pusi pu. Lasi yo non abang dak rit sitame dokoklo yo. Ne unji neli un-e ne hem an abangke anarleng padap sitame nanglitum nangpaklanglo, rasta sitame me-o-e. Pithara ma tovar lok si kevang anpar abang non abang koson nong hem keleji ne labang chipudek thepin la. Rap nangvang rapet bongso sitame kam keklem vang rapetlo, hanso bap ephu anpar abangke. Bongso aphan abang van un-edetlo, la aniso aphan abangke. Ingbeng si tekang buplo, handu kaprek atum along si nangdun bom, latum sitame nanglele chot la. Non abangke jo. Jum lunlo don atum. Sono nen ke dak pen dam nang. Jo, pana sok sai delo jo. Rit thevek an, adang thevek an. Kekom nai ta tiri pot prok ke dei la. Don atum. Jo. Ba mo sitame kanglit ong mat chingkoi buplo jo don atum. Bap sai delo jo. Asa ninghan sai delo. Chikup plastic adak si chibikoklo jo. Chikup no dak lo, bike lo ma vekji, plastic lo ma chikupji mat hedi. Jo. Jo. Arve kethe so lo jo. Lang pabi thoran lo jo. Arve kethe ong te. Jo. Dak si chingthang koklo non abang jo. Dak ladak lo neli chepate bina amandu lo don atum. Kan koson noi par nang ini. Par abang. Bat ma cham lap lo jo. Ke bar thupo puli jo. Dak pen arve abang non ham-et jat lo, laso mandu sitame asap unang help lo, nangrapdunlo, bye bye. Lapen non abang sitame neli labangso rasta theklonglo bo, rasta thu ke jo. Inglit pik an. Lapen lason bit haram sai delo, hem an pali ni koson ne non kangdoi ponloklo, kangdoi pon nang. Camera stand sitame neli vanve, phoi face sitame motor bike alom nangpaklang pon bom don atum. Jo don atum non abangke slip detlo sada. Jo, lake langroi so, langchor sitame do. La lakang po balang langchor lo don atum. Lapen non neli vang lapu ponlo. Bit haram tovar lo. Arve yang so li kecham chi pamus sitame nangpaklanglo. Mandu along lo kedo si. Hala rit mandu along lo kedo si ghonta isi lo don atum. Ghonta isi dodet pen arve non ham muchot lo. Anpar abang ke non vanglo jo. Anpar abang dak sitame slip chek lo jo. Jo. Ka slip so li jo. Jo, dak kagos sitame doilo, dak choka charting raja lo. Jo, kesur lahai abangke. Anpar abang non abang lapu pen pai van le. La main road le nangle te la-an oilo, kanglit kinglit vek an lo ladak sitame. Sitame la main road jongsi la nangpabat unlo pulote chu ho. Haling ansi bike abang dolang. Nangchingdoi bom ta dolang, arleng vek an. Lapen non abang neli non kedam lapulo don atum. Apar abang non sitame akung doi thulang dei ho don atum te. So guys, non abang finally ingli chili yo, non ateng lo rasta thupi yo kanglit so kali. Lapen pamo nangpaklang adim sitame neli sitame hadak sitame nangkachongdoi nangkachongdoi lo lapen hala inut asar kevang porichit an masi sar sene rapdun, non abang dak sar atum hem nangle lo yo. Bat abang daksi parking tekangpo pulo. Thik Rongbong nangle chitlo, arnam sitame nangraplo, arvi ham chitlo don atum. Melon apar abang pisar. Jo, la pisar atum hem lo. Pisar atum hem lo, apar abang gari abang daksi parking tekang chokpo pulo. Mo arni solte kaprek arni si chepon thupo don atum. Daksi bi tekang kokpo non gari abang ke. Camera anta jang-etlo, front camera to ke man mepin lo. Hei, halo nang eh. Namen kosonlo? Namen chethan tha. Namen kosonlo? Ha? Ti ha? Anil. Nangkur ke? Anil Tisso. Anil Tisso. Biscuit jat ta van mo ve yo dei. Arit pensi ke ba ma. Gari ba dak bi tekang kok tik nopsa. Pisar sitame nangpu le yo, gari abang dak le bi tekang kok on pu. Para gari abang daksi bi tekang kokpo, pisar atum hem si.